кегімізді қайтармай, бізге қайғыруға болмайды. Олай болса, Ертұғырылдың баласы өлмейінше, мен де көз жасымды төкпеспін. Ертұғырыл жауынгерлерімді қырғынға ұшыратты. Әлгі сатқынды тауып алуым керек. Әйтпесе, әр қадам сайын жеңілістің көз ашпайтын түрін бар, Елена. Бүгін жақында соғыс басталады. Ертең өзің сенетін, ойымыз бір жерден шығатын бектерді осында алып кел. Еленадан көз айырушы болмаңдар. Адамдарың басқан ізін аңдысың. Ертұғырыл.